Dit es de 10. Deel. De Palma Sola Jeschicht. Frind, ekj jleew, hia es aul een nieet Bewies, daut ekj sie dral jeworden mank aul dit. Opp een Enj Numma 8, doa wia, doa Finta kjeem doa aun. Un dan hab ekj Numma 9 jemoakt met Knals Thiessen un Jan Bolt. Un dan Numma 10 fangt doa Finta wada aun. Soo, nu woa ekj en, daut ekj aul dral sie. Veleicht kaun ekj mie noch utläajen. Jo, gooden Owent. Sea nieschierich sie ekj doatoo, to diene Jeschicht uk. Du kaust, well ekj, wan du west, vondoag een Stootje vetalen un morjen wada, kjrieen dan, wan du mau een poa Minuten opp eemol deist, daut es aula goot. Dan, ekj kaun mie dee aula toopstalen, daut daut aula en eent es. Ekj kaun die uk wada mol eene Froag stalen, oba jo, ekj wudd sea hia en diene Jeschicht uk han. Dan woa ekj dien Nomen nu aun dit Nomen moaken un dan jan Nomen aun dit Numma woa ekj dan auflaschen, ooda? Jo, Leefa Omkje Bruun. Jo, dit Numma, daut es dan nich mien, daut aundre, daut kaun opp eemol, ekj wull met daut räden, wäajen dise Phones, dis Phone, uk de aundre, daut aundre Numma, daut sent beides een Wieet sien Phone, fa dän Wieet, waut ekj kaufen doo, soo daut. Kaun noch, ekj wull met daut räden, oba nich soo leicht, jo. Jo, daut es mien Aunfank, daut es dit. Ekj sie hia von Charawa Kolonie. Un ekj sie doa Finta, jo. Un wie haben Jeschwista en Manitoba Kolonie. Jo, nu fua ekj eenen Sauz, fua ekj no Staut. Dan wia ekj noch nich befriet, nu fua ekj no Staut un fruach miene Elren no Frieheit, no Manitoba to foaren, miene Jeschwista doa to besieekjen. Daut es miene Nichten un Vodasch, mien Onkel un Taunte. Jo, un dee vespruaken mie daut, un fua ekj doa han, nu funk ekj miene Mejal doa. Dan fua ekj doa fresch han, un wie befrieden ons uk. Un dan wonden wie doa, wie hauden ons groot Stootje befriet. Dan kjeemen dee von Kamp 8 hia, de Darpschool, kjeemen dee seenen, aus ekj doa wull Schoolliera sennen en äa Darp. Dan säd ekj, ekj wull mie doa besennen. Dan fuaren dee wajch, dan säd ekj, om eene Wäakj, dan wull ekj no äa Darp komen, wull ekj waut sajen. Dan om eene Wäakj, dan fua ekj doa uk han. Un vespruak daut. Jo, waut de Sommaschooltiet dan jesterkt wia, dan kjeemen de Schools aun, säden, soo, du saust seenen, daut du hia fuat kjemst. Wan du trigj west no diene Schwieaelren, wie woaren die doa han fieren. Un wan du opp eemol west trigj no Charawa trakjen, no diene Elren, wie woaren die doa uk han fieren, du saust nuscht betolen. Na, waut es, säd ekj? Na, du best de Beliera hia, du deist die hia nenbräakjen en de Hiesa. Un opp daut kjeem Jan Wieb noch opp dän Hoff un dreef mie doa, wull mie doa vekjielen. Ekj sull jesajcht han, hee wia bie mie em Hus jewast. Un dan haud ekj oba kjeenmol jesajcht. Un dan säd ekj oba, ekj wull doa veloten un wie deeden uk. Jo, un wan dee mie Schooljelt schuldich wieren, dan fua ekj mie 100 Dolla fodren, dan fua ekj no Charawa no miene Elren, no froagen, aus wie kunnen doa auntrocken. Un dee vespruaken daut, un dan trocken wie trigj doa han, dan wia wie een poa Moonat, bueno, kort Stootje doa. Bie miene Elren wonden wie dan. Dan wieren doa fief Mana opp dän Hoff, Klock 12 sowes. Wie schleepen aul, miene Fru wia schwabich. Wie fuaren no dän Dokta sowes. Wie trigj wieren, dan jinjen wie schlopen, wieren Klock 10 sowes tus, jinjen wie schlopen. Wia scheen, wia sea kolt de Nacht. Klock 12 opp eemol haft mien Voda mie oppjehowen. Doa sent Jast fa mie. Dan go ekj rut, bloos met Bekjsen, wia sea kolt. Ekj docht, wan Jast wieren, dee kunnen hia nenkomen. Un waut ekj spat foadich sie, wia no mien Pickup, kjeemen doa fief Mana rom mie, wua es dien Voda? Un hee es nenjegonen. Ekj wull sajen, doamet hauden see mie uk aun de Dräabenj to hoolen, ekj haud de Schlaubbekjsen aun. Du woascht hia nich veloten. Nu well wie weeten, wua de Spray es, waut du jebrukt hast. Un daut Cheap, waut du hast billich jemoakt von aule Frues von Manitoba. Na, von waut räd jie? Ekj weet nich, von waut jie räden. Soo haud ekj kjeenmol jedonen. Dee scheen daut weet sea goot. Met de schlajchtste Wieed, waut see sikj utdenkjen kunnen, fuaz räden see mie aun. Un ekj säd bloos, ekj wist von nuscht. Na, dan sull ekj metfoaren. Veauntwuatlich komen. Oba well ekj, säd ekj. Oba diene Mumkje, dee woat nich metfoaren sennen. Un dee wull mie nich mol loten nengonen, to mie auntrakjen. Ekj wia bloos aum Bekjsen, wia sea kolt. Dan wull hee, miene Fru sull nengonen, Kjleeda holen fa mie, daut ekj mie buten sull foaren auntrakjen. Dan säd mien Voda, daut woat nich schaufen. Ekj kaun nengonen sikj auntrakjen. Jo, dan must mien Voda goot fa sennen, daut ekj nich wull utkjleiden. Ekj haud nich mol jedocht aun utkjleiden. Oba mien Voda kjeem met bat ver de Däa un trock ekj mie om. Un dee säden, daut miene Fru wudd nich metfoaren. Bat miene Fru besennungslos wort, soo schwoa aus see daut doamet haud, dee wist, daut doa nuscht von soo wia. Ekj emma wia tus jewast. Un dee beschwiemd. Jo, un dan, aus see daut dan sagen, daut miene Fru beschwiemd wort, jo, dan jeewen see too, dee kjeem met. Dan musten wie dan foaren, beid toop opp eene Sat. Un dan twee Stekj von dee Mana, dee dan hia aun hinjen opp een Pickup, aun de Kol. Soo daut dan fua wie. Jo, waut wie doa wieren bie de Junges, dee leeten mie nich mol verauntwuatlich komen, dee leeten mie nich met de Junges räden, nuscht. Daut mie bloos, ekj sull daut toostonen, sull daut toostonen, un ekj wia meed, äwameed von miene Oabeit, dän Dach äwa schwoa enne Schmäd jeschauft, un de Nacht äwa jereist, un aum näakjsten Dach uk een Dach äwa jereist. Soo ekj wia, wudd ekj mol sajen, meist dootmeed. Un soo dreiwden dee mie un dreiwden, dreiwden mie met dän Doot fuaz, un ekj kunn nich mea met de aundre Junges räden, nuscht. Dan neemen see mie met no een aundret Darp, waut Sand jeschwungen wia. Ekj wist nich, waut ekj sull. Ekj wist, daut dee wudden de Nacht äwa aun mie sennen, un opp eemol kjikjt ekj no väaren. Dee hauden mie hinjen opp dän Bau jesaten, auleen. Dit wia dan aul de näakjste Dach met een aundret Foatich, no? Jo, un twee Mana sauten väaren. Opp eemol kjikj ekj no väaren, kjikj ekj no hinjen, wia kjeene Mensch, un säd ekj: "Waut, na jo, ekj jleew, hia well ekj rauf." Hupst ekj vom Bau rauf un hoolen see fuaz stell, un ekj rand, sprunk derch dän Tun, uk derch de Wooltstriep. Dan brellt Jan Peters: "Doof, komm hia, Doof, doo fein, doo fein, doo nich soo, komm hia, doo fein." Dee sach, daut ekj rand bloos, un dan hinjaraun brellt hee: "Beesa Schinda best eena." Un aus ekj daut, ekj rand äwa fief ooda sas Flakja. Doa schmeet ekj mie mank de Sonnenblomen han un doa vereiwd ekj mie, waut et een Stoot diesta wia. Jo, dan bie 9 rom, dan wia ekj äwa no daut aundre Darp, no miene Schwieaelren. Doa späad ekj bloos soo de Wajch, dee wia too. Bat ekj mie eenich wort, no aundre Kolonie to gonen, wua ekj Frind haud, mie doa Jelt lieen, soo trigj to komen no miene Elren. Un ekj kunn mie uk met Jelt lieen, un soo dan fua ekj trigj no miene Elren, un neem ekj mie See met, un fua ekj trigj doahan, daut wiesen, daut ekj onschuldich wia. Wie dan ieescht trigj wieren, waut doa, no, daut wie, eent wia mien Voda, un aundre wia en Jeet Niefeld, mien Voda Jaap Pollmann. No, dee kunnen doa fuaz äwa räden, ekj wia beschuldicht, ekj wia beschuldicht, un soo daut leeten dee, waut fa mie See wieren, waut met mie metfuaren, fa See, leeten see mie doa aun jane Reibamäs henjen. Doa leeten see mie bennen, see fuaren trigj. Dan wia ekj doa fa dee wia faust aun de Jeftstow, waut doa schentlich soo aun de Jeft stinkjen deed, doa wia aul nich Jeft bennen. Oba dee hauden emma jesajcht, hauden soo fein Äten jejäft. Dee brochten mie doa scheen Äten, wia aula goot, doa haud ekj nuscht äwa kloagen. Oba wäa haft Appetit toom Äten, soo aus dee mie doa reibamässich dreiwen deeden met dän Doot, woo dee mie wudden vebrennen. Un wieren doa aula met een besopenen Toostaunt. Un dan, wan ekj well, eene Sort, dan wull ekj noch no een Zigarett gonen. Jo, säden see, ekj sull een kjlien bät wachten. Meistens kunn ekj no een Zigarett gonen. Dan schauften dee doa buten rom. Oba opp eemol dan kjeemen mie aun. Jo, nu kaust no een Zigarett gonen. Dan neemen mie vea, fief Stekj met. Rom mie jinj met, bat een Zigarett. Nu wia doa een Stekj Schlang bennen, dee wia äwa een Meeta lang. Dan moak ekj dee open, strikj ekj mie aun Leita un sach ekj een groot Stekj Schlang aun Zigarett. Sprunk ekj äwa Rosch no hinjen. Doa go dee Schinda Deiwel doa nenn, säden see. Un säd ekj: "Oba daut es eene Schlang bennen." "Du Deiwel saust doa nenn gonen," säden see fuaz. Daut wia Jan Wieb, waut ons säd. Jo, un soo daut hauden dee ons toojereet. No, daut es, aus ekj doa äwa nenn lopen deed, daut es trurich met de Sach. Un Dach un Nacht leeten eenem doa nich schlopen. Emma von unja 50 Menschen wieren doa nich rom eenem. Aula aum Fensta brelden eenem doa ut. Un wan eena noch bäden deed, bätst dän beesen Fient aun. Waut halpt die daut bäden, wan du bloos dän beesen Fient bäden deist? Un ekj kjneed mie de Haunt un bäd opp ludes, daut onse Voda, wan von, eena es nich jelieet bäden, soo aus eena nu vesteit to bäden. Ekj, onse Voda, du bäden deed, daut wie sest nich, du bätst dän beesen Fient aun. Waut halpt die dän beesen Fient aunbäden, säden see. Soo, en aundre Wieed, dee haben die daut aufjesajcht, daut Bäden, daut du hast nich mea bäden, daut, oh, bie de Junges, wie wellen dee noch mol haben met aules. De Jeschicht woat bloos soo väl jrata, bloos emma jrata, un eena weet uk nich mea, waut eena doa äwahaupt saul to sajen, nich? Doa sent meist nich mea Wieed doafäa. Jo, soo aus daut, daut Bäden, daut säden see doa auf. Wullen uk nich eefach aufsajen, bäd du nich, bäd du nich, säden dee nich, oba brelden un deeden. Waut deist du doa bäden, bätst dän beesen Fient aun, daut halpt die äwahaupt nuscht, dän beesen Fient aunbäden. Aul soo daut brelden dee. Daut es de schlajchtste Wieed, waut eena sikj jrod soo wudd utdenkjen kjennen, daut brelden dee eenem doa aun. Un bemusten eenem daut, daut eena sull aundre beschuljen, waut ekj uk jedonen hab, waut mie uk rein ons vom Hoaten leet es, ekj must Jeff Biewen beschuljen, waut hia uk faust es. Un ekj haud äwahaupt veleicht twee ooda dree Mol met dän jerät en mien Läwen, must ekj dän beschuljen, daut ekj sull von dän han Sprayer jekoft un met dän toop sull soont jeschauft han. Nu, daut es bloos trurich, daut soo es daut met ons omjegonen. Jo, hia es noch eena, waut hia met mie toop schaufen deit, daut es een Henrik Knausen. Oba see, wan, oba eent wia, hee wudd uk well een bät vetalen, daut es hia een bät lota, waut hee rinjenomen haud aus ons. Aundre, dee säd, hee wudd uk well een bät siene Jeschicht vetalen, waut daut aula haud jedonen. Oba met dän sent daut, like, waut hia un waut morjen, wan dee nieschierich doa wia. Jo, Henrik Knausen, dän siene Jeschicht wia aul fuaz no Franz Dyck siene. Jo, ekj jleew, dän siene hab ekj aul. Buta hee haft noch mea, waut hee noch mea well vetalen, mea aus waut hee dan deed. Dus wan daut selwje, dan es hee verecht. Oba wan hee noch mea aundret haft, dan daut näm ekj wellich. Jo, hee säd, hee haft noch väl mea to vetalen. De jratste Stekj haft hee noch nich mol, sajcht hee hia nu to mie. Daut es waut hee säd, oba ekj sie uk dicht bie waut een wada gonen vereiwen, soo ekj jleew, waut dan to morjen sennen, ooda om een aundren Dach, daut hee sien dan vetalen deit. Sea goot, wan emma hee reed es, dan hee saul dan wada de äwaje von siene Jeschicht vetalen. Jo, bloos sajen, daut dit es von hia wieda, waut hee aul eemol vetalt haft, von doa wieda bloos, soo ekj woa doa dan nu luren. So, entonces, que le pase muy buena noche. Y hasta la próxima. Igualmente, que Dios me lo bendiga, que tenga buena noche, hasta mañana. Que descansen bien y en paz, en paz, que Dios me lo cuide a ustedes y a todo el mundo. Hasta mañana. Hia rät nu Jeff Wiebe fa Jeff Wall. Jeff Wiebe sajcht Jan Wall un Jeff siene Jeschicht. Dit es Jeff Wall siene Jeschicht. Dit es een Mensch, dee doa sea schwak em Kopp es un emma sea haft Spott lieden must. Wan hee Jelt haud, dan kunn hee mank de Junges aum Sindach ooda irjentwua owes sennen. Doa wond Abraham Niedereps em Darp, de Maun, dee fua emma aule Wäakj no eene aundre Kolonie schaufen. Fua Mondach un kjeem Sindach trigj. De Fru wull am tus hoolen un säd, doa kjeem emma wäa nenn de Nacht un mesbrukt ar. De Maun, dee vesechad Däaren un Fenstren un fua wada. Daut Jeräd wort soo groot, äwa däm wia doa Doofhaus, wua dis Jakob sikj dan haud taufen loten, un doa hinja dan schekjten see eene Häad Junges om owes, oba bloos eena kjeem opp dän Hoff un fruach, aus hee wull metfoaren spazieren. Hee säd: "Jo, ekj well." Aus see bot opp de Gauss wieren, dan kjeem eene Häad von ut dän Diestren un hauden am to hoolen un säden: "Du best eena, dee en Hiesa nenn jeit un veschwinjst de Frues, nich soo?" Hee säd: "Nä, daut es nich soo, soont hab ekj noch nie nich jedonen." See säden: "Well wie foaren." Un dreewden am dän Wajch äwa, bot see bot em Woolt kjeemen, un säden: "Nu woascht du sajen, du hast soont jedonen, un wan du woascht sajen, dan woa wie die trigjfieren, ombinjen un fieren die trigj no Hus. Un, oba wan du nich woascht sajen, du best soona, dan woascht du hia stoawen. Henj un Feet toopbinjen un em Woolt schmieten un to kjeenem sajen." De aundra sajcht: "Henj un Feet toopbinjen un opp een Eemkjeklompen nopp schmieten." De aundra sajcht: "Henj un Feet toopbinjen un opp een Fia schmieten, wie han hia Gasolin met. Doo du bloos fein jo sajen, dan woat die nuscht woaren." Un dis Jung sajcht: "Om nich to stoawen, ekj hab soont jedonen." Dee docht, dan wudden see am trigj no Hus fieren. soo aus see am vesproaken hauden. Oba nä, dan fieeden see am no daut Darp von doa, wua see jeschekjt wieren. Un dan wia et aul Nacht, un dan hauden see am eene oole Foodastow nenn, un de Henj opp een Rigjen toopjebungen un dan eene Hecht jebungen, daut hee sikj nich wudd dollajen kjennen. Oba doa wia daut Jlekj, hee kunn sikj losleesen un dollajen, oba see Grull haud nuscht jeschlopen. Dan zemorjes, dan kjeemen groote Häaden Menschen, wieren aula doll un flakjten un dreiwen. Dan säd hee, daut hee noch nie nich soont jedonen haud. Dan wieren see noch väl dolla un wutja. Dan räden see von dootkielen un dootscheeten. Am jinkj daut soo schlajcht, hee kunn sikj nich freiwen. Aus de Klock 12 wia, aus de Klock 12 es un dee nich no Hus kjeem, fuaren de Elren bat lot enne Nacht un sochten, un kjeena wull sajen, wua see dän hauden. Daut wia aun Mondach, waut see am holen hauden von Tus jeholt. Un dan bat Medwäakj hauden de Elren jesocht, bat see am jefungen hauden. Oba see kunnen dan nuscht doamet doonen, daut see am loosleeten. Un haud kjeen Appetit toom Äten. De Beleidjunk wia sea groot. Dan wullen dee han, hee sull aundre beschuldjen, dee uk met am toop wieren, irjentwua bennen jewast. Un hee kunn nich soont läajen, oba dee dreewden am soo sea un dochten sikj soone Nomes ut, waut see nich jleichten, un fruagen best nich met dän ooda met dän toop doa en irjentwua bennen jewast. Hee säd: Nä. Dee säden: Doo die fein sajen, dan woat die nuscht woaren. Un wan nich, du weetst nich, waut fa die reed jemoakt es. Bie daut Groote, waut die woat woaren, woascht du nich läwen bliewen. Soo han dee doagenlang toojebrocht. Hee must een Sekret ooda Baño Loch nogrowen. See säden, hee must han een Spray jehaut, om irjentwua nenn sprayen, wäajen de kjeene Famielje waut jemoakt haud. Dan deeden see am een Container nenn un de Däa meist gaunz toojemoakt. Un doa must hee fa mearere Doag un Nachten bennen sennen. Soo woam aus et doa bennen wia. Dan hieed hee doa buten wieren twee Mana, Johan Wieb un Abram Martens, dee hauden doa eene Schrootflint enne Haunt un wullen am, han de Däa opjemoakt, see wullen am dootscheeten. See vesochten noch dreemol to de Däa nenn to scheeten, oba de Schossen jinjen nich loos. Dan dreiden see de Schrootflint hecht, dan jinkj dee loos. Un soo jinkj daut dan wieda, bat see ons dan aum Mondach verm Jerecht brochten. Aus dee dan en de Polizei äare Henj wia, dan kunn hee mol met de Woarheit ver Dach komen. Aus de Menschen dan hieeden, waut hee doa to de Polizei to erkjläaren haud, dan wieren de Mennoniten sea meed un säden: Wie han vespält. Un dan opp de Audiencia ver de Rechta-Fru, dee sajcht: Jie han nuscht toom oppwiesen, daut dee schuldich sent, ekj mott dee loosloten. Dan jeewen see ar 10.000 Dolla, daut dee ons nich sull loosloten. Dit wia em Joa 2009. Dan wullen siene Elren han, de Kolonie sullen opphieren met dise Sach, dan hauden see daut met eemol bat doa, daut de Eltesta Johan Nierop wull haben, dee sullen nu opphieren un ons ut dem Jefenkjnis rut. Dan dreef daut Volkj dän Eltesten, daut wan hee ons hia rut wudd, dan wudd hee Hee wia de Eltesta em Jefenkjnis nenkomen. Dan wullen siene Elren hia wajchtrakjen von Manitoba no eene aundre Kolonie, oba dee kunnen noch nich Launt kjeepen, wäajen onse Jäajna vestieeden daut aulawäajen. Dan wia sien Voda mootloos un trock mank de Einheima. Met eemol wort de Johan Wall krank fa 5 Doag un storf. Aus dis Jakob doa toom Bejrafnis fua, dan hauden väle Frues sea jehielt, aus see am sagen.